A' ruith a-rithist, seall cho fliuch 's a tha e. Agus dè tha ceàrr air a bhith fallain? Uill, feuch an glas an doras nuair a chumas tu. Na prìomh naidheachdan aig 8 uairean feasgar. Tubaist air an rathad A9, prìosanach air teicheadh bho phrìosan Inbhir Nis, agus an aimsir, an t-sìde fhrasach a' leantainn gu beul na h-oidhche. Duilich, chan ann a' feuchainn ri eagal a chur ort a bha mi. Ò, na gabh dragh. 'S e cho sàmhach 's a tha an t-àite seo. Dè seòrsa latha a bh' agad? Ceart gu leòr, dìreach an àbhaist. Am bi thu a' ruith seo gu tric? Uill, bidh mi a' feuchainn. 'S e obair latha tòiseachadh. Tha ruith nas fheàrr nuair a tha cuideigin còmhla riut. Cuidich orm. Uill, a-chaoidh, feumaidh sinn seo a dhèanamh nas trice, ma-thà. Dè seòrsa obair a th' agad? Uill, bidh mi a' teagasg clann san sgoil. Ò, sin na tha mi fhìn airson a dhèanamh. Dè seo? A Cheit, a bheil thu ceart gu leòr? Dè idir a leig mi? Chan e sin an rud, ach do thoirt dhachaigh sa bhad. Seall ort. Trobhad, sin an càr agam. Sguir, dè tha thu a' dèanamh? Sguir sin! Dè tha thu a' dèanamh? No! Sguir! Sguir! Dè tha thu a' dèanamh? Sguir! Trobhad, sin an càr agam. Cha do dh'fhaighnich mi dha fiù 's ainm.